Niag ntsej muag, koj ces txawm yog Nyiaj Keeb puas yog? Yog, kuv ces txawm yog Nyiaj Keeb ntag. Kuv hnov luag cav koj lub koob lub moo nrov nrhoo nrooj rau peb lub teb chaws, ua rau kuv lub siab nyob tsis tus. Hnub no kuv yuav tuaj sim nrog koj. Phooj ywg, ua siab tsis txiag, kuv tsis tau nrog koj laig dua dab dev koj pom, tsis tau nrog koj muaj dua yeeb ncuab, cas koj xav sim nrog kuv? Koj tsis tas hais dab tsi ntau lawm, koj kav tsij nrhuv koj li txuj los nrog kuv sib ntsuas zog seb koj puas yuav kov yeej kuv tus ntawm no. Yog hais tias hnub no koj kov txuj tsis yeej kuv, koj poj niam me nyuam yuav yog kuv tug tag nrho. Xav sim los kuj sim xwb tiag. Los tom no. Phooj ywg, tsis faj kuv ntaus tuaj lawm na. Niag ntsej muag, kuv lam ua si xwb koj ua tiag tiag. Kuv dag thiab. Nyiaj Keeb, koj ntaus kuv sab tag npaum no, koj tsis pub ib qho mov kuv noj os, koj tus kuv tshaib plab na.